পাহাৰ পাহাৰ যাম কৈছে, আজিতো পাইছে। এই, এইটো দায়ু, পিছফালে এইটো দায়ু হয়। আৰু এইটো ভনী হয়। ভনী। আৰু এইটো কেমেৰামেন হয়, কোন মানুহ হয় নাজানে, ইমান ক'লা। এইটো চাওক, একদম ক'ত ক'ত পাহাৰ। এইটো পাহাৰ, ইমান জংঘল। Etatira जानुपर्छ नि? Jo. Nonke konane tovar kesoilo. তিনিটা ভাষা হৈ গ'ল। अब कहाँको बाटो जाँदैछ, कहाँ पुग्छ थाहा छैन। বুজিলে বুজছা, নুবুজিলে নুবুজছা। Nepal an ke japhon de, Nepal ingtui mumu inglong ke. Kanchenjunga ta pusi dotangte le. Himalaya ta la. Borop thoke lang. Town angbong ta langthe dur ti ke pu ke. Pokhara along cheplang selet le piklo. Pokhara ke non monit thi-olo ta ho. Non lom tovar hedi tovar ta kanglem lem tiko anke lang na la tovar si the dur tilo. Anke kiklo lote ha pene lo anke. Dong te arlok lo. Station জানো ako to bhai? তে পুৰণা bus station উতা গংগা যমুনা hotel বনি থয় ওৰা। Sindun checking na kuno? Uta. To. বেছি তো mo Kakarbheta mo বসেকো, वहाँ তো 2 দিনকো लागि। যাওঁতে আহোঁতে 2 দিন। সেইকাৰণে মই কাঁইট থকা জোতা পিন্ধিবলৈ মন। পৰিলে এইটোহে বিষাব। সেইদিনা ইমান বেয়াকে পৰিলো মই ইয়াত। তে त्यसैको त्यो गङ्गा जमुना होटल भन्ने जुरुवा छोरी हो त। उनीहरूको नाममै खोलेको माने। त्यही दिदीले मलाई सानोबाट पालेको त। माने यहाँबाट गएको सानोमै अरू केटाले लिएर गएको। अब गङ्गा जमुनाको कहानी भन्दैछ। मेरो दर्शकहरू सुन्नु अनि हेर्नु। हेर्नु। ऊ त पछाडि आउँदै त दायु। दाजु। दाजु। Pakoli. Konat na pirthe ni yo lang oi de yo. यो पहाड उठ्न चाहिँ अब। ভয় খুৱাই। यहाँ चाहिँ नदी। অ, এইটো। अब यो पार भयो भने भेटिहाल्छ। यसलाई भन्छ तिनवटा पहाड। Dam chere re te lahai ke ni ek ek ni. Yo kona lang roi lo ne. Oh, hola, dihin lang, alangsun ni pulo bo. Langsun he. Oh. Lake dihing langso aroi lo tangho lapen aber langsun dolo. Jo. Ok dopik meme. Jo, langhor tha. Ya. Hoise aru.